sampai rumah. Saya perlu ini bahasa tenggorokan. Ngui lain, ngui ini. Channel ini ya. Mau dia kamu kuwi. Asan ma di no burger. Nih. Oh, yang dipakai wireless ini. Wireless ini mah aku. Daun suara anak. Tak wireless ya. Alat lain ya. Kabel kan? Gitu dah. Kalau parhata rumah wireless ini biar gerak-gerak dia marah gue kan. Parhata. Itu aja memang harus harus bergantung tergantungnya. Kemarin bisa. Terus kita dua pakai S-Link, harus S-Link. Mbak lagu pengantar pulang nggak boy? Mau nggak? Turun nih apa? Kenapa? Anaknya dia kan awal. Mat kenarkon berempat sini aja. Digital lagu kan? Penyanyi digital lagu. Berempat sini aja. Ini begitu. Tadi orang
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Saitong doma merengi matakku tu Jahuba, ay ibana manengit patu sian jorgong. Saidopa kumaaw, jala asi roham diaw, ay pujung jala dangol doaw. Hodo ali Jahuba, dihalungut rohakku, ali debatakku, marhapo satu hodoaw, sayunang pailaaw. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang, para siroha na sumurong, na madok maulea te mahami tuho, siyan na sarohanami. Allah dilehon hodo anakmu na sasadai tuhamatean, humokop pami. Asaw nang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan sa leleng nileleng na dinasida, tatap mahami, ale amanami di bagas sa anakmu Jesus Kristus, nagabihabadiaon dohot hati gorad dihami, saise sama dosa nami sa luhut, ala ni pilihan na sundenggan, na pinalihon nai humokop pami, say paeleng mapinggolmu tutangyang nami, jala asi maroham dihami, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinauno marima ulahamu nasa siulomu, alai anggoari papituhoni, ari paradiana ni Jahuba di batamdui, dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anak mupe, manang burum, manang napasom lahi-lahi, manang napasom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisin hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinanomari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido, ubahen na di pasu-pasu di bata Jahuba, ari para diananay,
jala diparbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohat tadi bata, jalaikon holong rohat tadi bana. Asaunang tois rohatta, diajar nasian hata ni debata. Ikut badia, dohata ni debata rohatta, jalaikon ringgas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita turuhan debata, laho mangulahon, nahobar tupatik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatik mi. Amin. Tatopo ti manosata diadupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dusan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardusa. Mula mania perjahati itu madikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen hupang idohami, saya sudah timaturutorum, asa unang mangunai betuhami, saya sasude dosanami, asa mangulu hami, di bagasan asini roham, saya pargugui mahami, asa margogo hami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata. Songonod do hata ni Jahuba, unak kumabiyar, ayaw do siluluhok nunga pola hujau guarmu, au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata epistel di parmingguota di bagasan Arianon ima sian buku panurirang Yesayas bidu 55 mamuka mai sian ayat sada saha rodeat sia tajahama margati pasoren tikting madokon marsaulihon asini rohani debata. O sudehamu akan namauas, romahamu tuaikon, jalahamu akan nasumar hepeng, romahamu manuhor, mamonggoli doh mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unak pola marhepeng manang marpanuhor. Tarehon hamuma pinggol muna, jalaro mahamu tuau, tangion hamuma asa mangulu to dimunai, jala bahenok kumatuhamu, padan saliling-liling na ima, padan parasian na sitongi, tu sidapit na sotupa muba. Idama bangso naso tinadam hian ikut jowom mudo jala bangso naso tumadaho romanaho piho ala ni Jahuba di Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmuliaho di bahen. Saya ditadikon halak parjahati madalanna, jala jolma pargiduki akasakapna, saya mulak maibana tu Jahuba, asar marpangulahi rohana, midaibana dohot tu debatatai, ay buas do rohana manalesei.
Ay songo tibon ya kalangit siya tanoon, songonido tumibo akadalaku siya dalam munay. Jala akka pikiraku siya naka pikiran munay. Ima sahatna, mertua do halak na tumangihon hata ni di mata, jala nau peopsa. Amen.
tahatidak kong maha porsiaw tay, songon na hinatidak kong ninong atas ha porsiaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumupalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya tod di parbadia, adorak suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matatarapajal do iba na dihaw pinorsilang, na tuat tubanotoro dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundol tu siamon debata jahuba, amanai pargogo na suhatu dosani, di simay bana, pay mamulak sugut tanoon, manghumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladok sada huria na badia, huria atau panyalak Kristen akka na badia, do dihasesan di dosa, do dihatai na madok, mulak mangulus sugok daging halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tikting di Minggu Okuli 23 Maret 2025. Naparjulu guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Okuli lapatana sai toktongdo mangarana mataku dopak Jehovah. Pesalme 25 ayat 15a. Doho tema paubaroha asa unang mago. Paduahon, ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 23 Maret 2025, pida huria sian HKBP Depok Sada, ima keluarga niamata Aser Junanto Simangusong, inata Melpa Boru Nababan, rabdohot sahalak yanakon nir sada walu sia-sia nasian wik Kapernaum nasida pida tuhuria HKBP si hus resort pamatsuran patuluhon sermon parhalado dohot partangyangan wik domu tu perayaan hari raya lebaran Idul Fitri di hari Selasa, sada April 2025, dohot di hari Rabu 2 April 2025, sermon parhalado dohot pertanyaan wik masohot majo. Napaupaton rapot ni Natoras Parguru Malua angkatan 2024-2025. Di hari sadarion Minggu 23 Maret 2025 pukul 14 WIB patupaonado rapot ni Natoras Parguru Malua angkatan 2024-2025 rapdohot padita maringana di GSG Lantai Sada. Pinangido tusudi Natoras nidak danak Parguru Malua madohoti parrapotoni. Napalimahon mutasi padita. Khobar tu surat keputusan manang ketetapan pucuk pimpinan di HKBP ima na perjulu padita Borno P si Hobing STH padita fungsional di HKBP Depok Sada Resort Depok Distrik 20 de Boskap gabe padita HKBP Resort Sipange Distrik Sia Sibolga Nias. Napaduahon Pendeta Edwin Sihite STH padita fungsional HKBP Resort Menteng Distrik Walu DKI Jakarta Raya gabe padita fungsional Resort Depok Maringanan di HKBP Depok Sada. Napaonopon huria mangurupi huria.
Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 di Ganup Permingguon Manogot Arian Dohot Botari patu pawan ni Huriata do papungo pelean tujolo lao mangurupi ruas ni Huria nadong na parjolo sada HKBP Pelabuhan Ratu Resort Bogor mangurupi ruas di HKBP Pelabuhan Ratu lao paturehon inganan permingguan nasida nasega siala ni bencana alam banjir bandang na masa di Pelabuhan Ratu. Napaduahon HKBP Gunung Putri Resort Paulus Sukatani Depok mangurupi ruas ni HKBP Gunung Putri lau pajongjokon inganan permingguan. Napatuluhon HKBP Gunung Sindur Resort Sinere mangurupi ruas di HKBP Gunung Sindur lau pajongjokon Bagas Huria. Padita ruas Dohot Parhalado nasian HKBP Pelabuhan Ratu HKBP Gunung Putri, Dohot HKBP Gunung Sindur, Mangido Tuganup ruas Asarap Parsidohot, Manangyakon Huhut Rap Marsiurupan. Papituhon sumbangan pembangunan. Di Jalur Huriata do sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan gereja HKBP Depok Sada na parjolo sian PT BSW Kalbar marhite amang uluan sitanggang godangna Rp1 juta. Napaduahon Bapak James dalam kurung PT Arta Samudra marhite amang Ronald Silalahi godangna 25 juta. Panitia pasahaton Mauliate. Napawaluhon laporan rekap dana pembangunan manang laporan rekap parhepengo di bidang dana panitia pembangunan ni Huriata di Bagasan Minggon Boy Mai Idauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton Mauliate huhut manosoi Tuganup ruas asa pasahaton guguan tok-tok ripe doho janji iman tu pembangunani. Marhite situawek di pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Asa marhite na margugu ganup ruas ni Huriata boy marture pardalan ni pembangunani. Pasiahon tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon jala tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huriata manang marhite di wek pertanyaan grup tabe. Songanima tikting masa di Huriata di Bagasan Minggon sai di pasu-pasu tuhata may tau sangap di Goarna. Tuhan mengiringku
Kami ni dibatana sumurung sian saluhut roha, ima na mga ramoti ate-ate do pikiran munang. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marihita saluhuna. Dihamuna amanami do inanami na hinakolongan di bagasan Jesus Kristus. Barita na uli na gabi hata ni debata di mingguta sadarion minggu okuli. Natarsura di buku Evangelium Lukas bidu 10. Mamukamay ayat 1 ayat 5 tangihok kamu mahata ni debata. Adong ma naro ujui pabuakot tu ibanan. Taringot tuakka hala Galilea. Na diduruson silatus do mudar nasida. Gabi saor tu na pinilihon nasida. Jadi ni na Jesus memangalu si nasida. Na diagam rohamuna do pardusan hala Galilea. Martibak kon saluhut hala Galilea. Ala songoni diahap nasida. Hurok madihamu. Dang. Anggo somuba rohamuna. Lau songonido hamu. Mago muse. Manang na diripu hamu. Anggo nasa pulalu halak na mate. Ditinggang palas-palas na disiloam. Parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem. Hudok ma dihamu. Datung. Anggo so mubaro hamuna. Lau songonido hamu mago muse. Edo sahakna. Hurian itu hata na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Somaldo didok akan abisu. Pekerjaan yang paling mudah adalah menilai kekurangan orang lain. Melihat kesalahan orang lain. Itulah pekerjaan yang paling mudah di Sadok Portibion. Tetapi pekerjaan yang paling sulit adalah ima maul mamering kesalahan. Pekerjaan yang paling sulit adalah susah melihat kekurangan sendiri. Mamukana julu sahat tu sadarion ido sahih di tonga-tonga ni hajolma. Lausido na menarik di bagasa turpu taon. Stigma-stigma ima pikiran-pikiran penilaian-penilaian terhadap orang lain. Rona toropi madapoto Tuhan Yesus. Mado tu Tuhan Yesus. Ya hale Galilea ima namate. Nalau mamuji marsoba ima di bagas joroi. Napi namate ni tentara ni silatus. Didok na sida ima ala ni dosana. Didok na sida ala ni salana. Didok musa ima sapulalu halak. Namate ima namate di kolam siloam. Nani tipa ni palas-palas di gereja. Didok nasida ima tong mamuse. Halakipe ala di dosana dui. Makilala do natoropi tarlumubi hala Judea. Ya hala Galilea saya dong do stigma ni nasida. Hala nakasar. Hala naparmuruk. Hala naswapala toman. Hala ima na kayong maragam pikiran nasida. Taringot tu. Hala Galilea. Alay dia makadonga sahapor siyaon oddo nataida alus ni Tuhan Yesus. Alus ni Tuhan Yesus na luar biasa. Lausido gabe sada alus na lehonon na tuhita. Ketika kita melihat ada sebuah peristiwa di tengah-tengah ningoluta. Ahita be juk dosongo natoropon. Juk dosongo parisei. Itur saya manguhumi. Molo taida mate manang naro banjir. Manang na banjir maro rupani
naro rupani taruh pajo di Bekasi itu rahado tado ketika ada banjir na bulan nasalpu. Ahado pikirat takamang do taminang. Dosa ni par Bekasi odwi. Torido pikirata. Romu se di parapat. Adong bencana. Ahado taruh siamang. Dosa ni par parapat odwi. Romu se gempa. Adong muse kecelakaan di dalan. Adong muse nama ragam. Terus saya tado do bahkan mungkin sak gampang kita mangalusi. Alani dosa namai. Alani pangalaho namai. Alani apa kadang sahapor siaun. Ahado alus ni Tuhan Yesus. Ahado alus ni napor siai. Molotai dan namasai. Ido kon nata miliki siat turpukon nanaing dohonon ni Tuhan Yesus. Alai alus nasada do asek ko bongo do harajaw ni dibata. Asa bongo do harajaw ni dibata ay si Job pe di baharon ni hala taringot si Job ay naburju do ibana. Alay ngirido. Iana kon na habis do disapu halak. Ahamar hono ni jolma. Artana habis. Hape halak sadok natar surat di buku tanah badiau. Danga dong ubadian. Danga dong dope jolma songot si Job. Di portibion. Habadion na doho. Haburjuon na. Doho nang di pangalaho. Alay ikom mate do suni keleng nai. Habis artanay. Ikom mate jale korosa itu ibana. Alani dia makadong sahapor siyaw. Asa unang murah-murah hita manguhumi. Manang menjas sada jolma, manang peristiwa-peristiwa na masa, manang di dia pe. Alaya menarik daw di buku PHD ni ina. Ado tahe di PHD ni ina nari Jumati dia makna nami. Bahasa Inggris ni majorok kamu. Lokok do bete? Don't judge a book by its cover. Jangan menilai buku dari sampulnya. Unang berek siap penampilan na yamang doh taminang. So gabe anong penyesalan. Molohola sa sampul nedo. Boydo nipikir do parhunihan. Hape da pargarongan. Niripu do persaulian. Hape da hamagoan. Beido. Ido benda tapi 70-an. Bengiri do ningo maropane. Gudang do kaparo puat tapi 70-an. Batangis-tangis ma sa Jakarta do tu Sulawesi do tu dia rupane alana tau 70-an mulak mapangarato se Jakarta doli ay tor dipake do horungna di rukung nai ipake ma horung ipake ma jam tangan hape nai pijam do to ipake ma rupane dohot sipatu na luar biasa mulak memana tu huta ibu masigare itiuk tulubukus tangan no. Ida foto horas tulangin, bahoras babere. Atas songone buker tong hane keran di baju naon. Asa tarida masna nebelge. Songon na stel na pimakatay. Dia pala amanguli hobere dang dope tulang. Apalay do naing harorok kunaing tusot tulang. Nama siol doaw, ne suruh baba doaw, na marburi tulang marperiban. Manuduti mo sa gijang sanupong ninna. Ngaringgani bere. Jadi ado karej di Jakarta bere. Imada tulang ba direktur doa naing di Jakarta. Hola mabege hata direkturon betul lah sotorhan. Atong matoy ma itu ripestah ma oloy ma pariba mitorna di oloy ma. Jadi mana sida dibuam ma syakuta sa matu Jakarta. Di bereng ma. Hola tuluari kere HP dang direktur mana HP aga biahdo. Kondektur. Telepon di mana ma adang bibi mudak. Oma bapak manol solid wow. Namar haso hota to helamon. Ay pangototoy di mana HP. Ay ulon na mencopek dotong. Bahina mengiri do rupane. Iri. Alanya ala holan penampila sa luar. Ala boy do hara na kang diidam. Imana kang ni holan di bereng na sa luari. Akhirnya boy do kekecewaan. Ido bena ido Tuhan Yesus sa sitong ngayon. Jangan kita hanya melihat unang iman kangani itor murah pamerintah menilai seseorang dari sian akan namasa, sian kulitna manang sian nama se unang itor murah-murah kita menilai akan namasa di Portibio.
Alani dia makadonga sahapor siya nang odo dohonon ni Tuhan Yesus tuhita. Molo di topa debata dua si malolongta. Molo di leo debata itu hita sada donani igilla. Unang mata pakai mernida holan akka hahurang. Alai di ida di igil hatani imana kang minggu tasadarion nama do minggu okuli. Di minggu okulio di pauba jala di do di tema ni minggu tay rak sudah maju hita majahon tema ni minggu tay sudah maju hita maddo di tema ni sada do tolu omma pauba roham amanginang pauba roham inang pauba roham au pe ko pauba kudorohaku asa unang mago Molo di hatan debata di rom tolui ayat sia 1 ayat 10 sadai saluhu dohamu parrohamako saluhu dohamu par dosa dangadok kamu nasi tong alai di do hatan debata do pau bamaroham lau sido nakainingani di epistel tai nama dok tuhita bertobatlah di jauh di titikon debata di Yesaya 55 mertitikon parsaulio di debata nasahala na pawa roha bertobat ido na naing dohoron na tuita laus di minggu tope minggu okulion say manatap do mata ni Jehovah tuise tuhala na olo pawa roha tuhala na olo bertobat na olo pawa roha ido nani igil ni minggu tasadarion minggu okuli minggu na maolo paubah rohana lausodo gabi sada na menarik tu hita dia makadonga sahapor siya bohado hita di bagasang ngulu taon ngubah bertobat na perjulu adong dosa na tagwari ima pertobatan manang setagwari Kristen tomat Ibu Tuhan murah lapatan niya mang dotawinang pertobatan tomat. Isi nama boto. Isi nama boto kamang dotawinang. Aha lapatan ni Kristen mana pertobatan tomat. Tomat. Hari ini bertobat. Besok kumat lagi. Itu benar dotong. Angwa matai. Idok may Kristen tomat dui na bertobat tomat dui. Harion di mana holan dibagi hatani debata olo paubah rohana. Alai marsogo muse dang dibagi be kembali muse tu habitat nai, kembali muse tu dosai. Laus ido gabe sada so tu hita di pahingot molo dido hatan debata sadario mado paubah hamu marohamuna. Asa halak namu bana kay dakola ditiki mabigi alay terus manorus. Asa sehat to amang asa sehat to inang pauba ma rohatay. Unang be say marsijugul dia kahakurangan ni. Alay pauba roha ikom mampu hita mabigi jalaman ang ihon. Ido bene dokter rupani asa nang sehat to amang ulahon hangoluhon jala allang maobaton tuluhali sadari. Unang allang benamar miak-miak. Unang benar pani. Alay hola sa di pestai. Hola di bering ato'y mahatan dokteri. Marsuguk may nabetingnan lako dyan namar miak-miakon. Ba kuma mamusit tong kolesterol la. Kuma mamusit sahit na bahwa iman na kayong bertobat hari ini alay kuma marsugot na nang dohonon na asa Kristen na dang nasongon ni alay ikosatorus na bagaimana kita menjaga iman na kangani. Dinaong tabigi hatani di bata laos torus doi mangulu di bagasang ulut. Napadua akon. Adong kunan ni guaran na ima pertobatan ala kosmetik. Ahado lapatan ni pertobatan ala kosmetikon. So ngonon. Adong masada ina. Jadi ina taon modding ma. Jadi tiki moddingi Roma suru-suru amadok tibana. Oinang ala burjuro horo marari Kamis. Burjuro horo pertangyangan. Burjuro ho markor. Masuk surga doho. Inna matibana. Inna suru-suru anomma. Alay ala ni burjumi. Mula majo ho muse tupor tibion. Inna rapani. Mangulu majo ho muse. Jala mula majo ho tupor tibi. Anong. Dunggurang diulah ho. Ba mula maho muse nong. Pabuwa ma.
masuk mau Mose tu surgonin. Alani di paula suru-suruan ma mangolu ibana tu portibion. Dung mula imana singkat cerita rupani las marohani mana itor diulai mana akaulona alai itor marpikir di mana tahe bisa dilihat di mata bisa le suru-suruan iau imana kangani mangolu di bau mana ma pamatangna itor di mana ma alis matana itor di bau mana ma kulit na do bibir rupani itor begak memana tong sian nang somal ala nang somal berubah memana gabi begak itungi nama bagak narupani alai tertiba-tiba mate ma Mose. Dung mate terjadi ma seleksi Mose. Dung seleksi itor Roma penjaga ni pitui ipa masuk memana tu api naroko. Bahasa gabi tu neraka inde mana? Ino suku jo suruh-suruan ni inde mana tu penjaga. Ai nama saya itu ikut tu surga doa. Alai hidup penjaga ni suruh-suruh ai sudah menang ima sinama sahi nani munai mulak dah ndas ono kamu bahasa gabi gati alis ni matamu nai do bibir munai ada kutat dah inna lapatanna hola di luar dirubah holan pamatangna dirubah boido hala merubah bertobat alai pertobatan ima holan asa baga iber kalak holan asa adong merpabuat alai unang maholan fisik alai anggo pertobatan nani igilna sakita ima metanoia bermetamorfosis berubah mereformasi alani tabuka maju di nomor 100 173 tabuka maju di tai bukan di nomor 173 ya, amang permusik maju 173 tedeo ma ayat sada do ayat tului. Tedeon ayat tolu pas pada Tedeon. Sejarah taruh bebah, itu. Habis satu nggak edion dan edinong nong liling don. Ya jadi komersial mak permusik pe dok song leader song ini mahita salut harus diuria. Alai menarik doi. Napa ingotok kita mula mah molo didok akan nadiba muba mah. Asa mulak mahita tu dia bata bermetamorfosis. Molo didok di tahun transformasi tahun di Huriata di Rom 12 ayat 2
Ima mula maruas ni HKBP tu sakap ni debata mar 6 juta ruasta. Danga dong na sotar patu pahita molo nunga mula kita tu debata alay molo say holad perdagingon dope. Saya natapi kiri molo hola portibion dope. Alani di paingo matuita ruas ni huriat HKBP bertransformasi. Hami pepat dita muba iko muba donang bentuk pelayanan tu akanauli. Songoni si tua songoni ruas ni huria muba ba unang beseholan na marsigulu betapa tupa unang beholan na marbada unang beholan na mereng-mereng kakurangan alay ko muba mahita tulomo ni rohani di bata asa bertransformasi bermetanoia dia manakengani unang be say holan ngolu na di portibion na tapar sita-sita alay ko budi hita patulungon ngolutta ima songon deke na di lauti. Walaupun ikan itu hidup di laut, di air asin, tetapi ikannya tidak pernah asin. Songoni do ngolu ni naporsei, hitape sotung gabe doho tarihut-ihut, sotung tabegi halak batat doho korupsi. Sotung tabegi doho rusnya KWP adong na korupsi. Sotung tabegi imam masuk penjara karena membunuh dan kejahatan dan karena melanggar. Sotung tabegi bing. Alay komubama bertransformasi unang besay taro ay di portibio do pehita mangulu. Berarti seolah-olah kita izinkan mencuri, kita izinkan manakko. Alani ko pos dorohata, hata ni debata nama dok nakaingani diudang, dijauh, marhite si saya nama do Roma hamu akan loja, Roma hamu diudang guna kaing ngubah mahamu asa malum sahih munaing. Asa malum imana kengani unang besay murah-murahamu maghumuhumi unang besay murahamu ima marnida hola kahurangan di jolma tetapi marilah kalau Tuhan memberikan saya jujur molo dulu debata dua simalolong dua unang behu pakai hola marnida hahurangan di jolma alai hupake mah simalolong kom marnida kelemahaku hupake mah simalolong neloni debata dua marnida segala dosa dan kekurangan saya sehingga saya akan iman kengani lomoni roha gabi angurma dia rupa di debata dari iman keng ulat dari yang jahat dari yang kotor berubah menjadi kupu-kupu yang wangi alania ala nunga dang di halomobe ulaun ni dagingi alang di kita saluhu na dia makadonga sapor siaw ido namar okuli ketika kita hari ini minggu namar okuli mubama bertobatlah tapaubama rumah tanggata tapaubama huriata tapaubama ngoluta berubahlah ke jalan yang benar tuadu pandiri bata saya yakin dan percaya kita semuanya akan menjadi orang-orang yang diberkati amin martang yang mahita. Tuhan debata moliate mamarhiti hatam nabedi. Di pengoto hami Tuhan asa unak kolan namar nida akaha hurangan. Dileko di hami Tuhan pamatang na uli. Terlumobi masih malolong. Una songo parisi doho siboto surati Tuhan holan namar nida akaha hurangan. Moladong nama sa itor diuhumi. Alani di dokodo Tuhan dang maribar. Jala di dahodo Tuhan. Na di halomo ko halak na odo do Tuhan. Mola dong pe akan nama say. Na paingoto kami di asalam burju mangulakon lomo ni roham. Markiti hatam na badi Tuhan di paingoto tuhami. Asa anggia boy hami patuduhon ngolu na pinebaru ni todi porbadia. Toddim toddi porbadi Tuhan pai baro kami ganup ari. Toddimido Tuhan na mga lekod di hami ima. Hinagok ni pasu-pasu. Tuhan debata asima rohamali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang soni Tuhan dia kapakobasyon ni huriam pasu-pasu meli Tuhan debata. Terus ni huriam pe Tuhan napida ima keluarga aser simangucong inang bornaban. Tuhuria HKIP si khusus resok pamancuran pasu-pasu na sida Tuhan di huria ne baru. Songoni male Tuhan disakap ni pimpinan ni huria marhite mutasi akan aposom pasu-pasu Tuhan merdala do dinggan. Nang songoni Tuhan dipatu pahami do tuminggu nanang ro pangurupion huria mangurupi huria. Jalan yak kanamasa do nang diaka pembangunan.
Ima huriam HKBP Pelabuhan Ratu na soni di Gunung Putri do di Gunung Sindur. Asaho mali Tuhan na mangaliw dihami ima rohan na masiurupan huria mangurupi huria. Nangalin Tuhan debata benon nami do ditangyang nami akarus niuriam mulai namekme sa tunamagurang. Asa pasu-pasu salut na Tuhan leono mu di pasu-pasu di partodion nang di pardagingon. Nama siol di sironi rokap nang dia kahagabion, nang dia kaparkarejuat Tuhan. Leonomu Tuhan debata pasu-pasumi. Songonima nang Tuhan dia ka namar sahid. Secara khusus Tuhan benon nami di bagasat tangyang nami, imayanakon nami, si Harti Sitorus, songoni ina nami inang nyonya kaban boru syeturi. Marhiti tangan muna bade Tuhan mangalekon hahi paso. Songoni manang Tuhan disudi pakubasion mamukka sia dewan koinonia sahat tu dewan diakonia. Pasu-pasu mali Tuhan dewata nang panitia pembangunan pe Tuhan. Dina pinilik mi pasu-pasu na sida Tuhan. Dina lapajong jokkon bagas mo Tuhan. Songonia karus ni uria marsada ni rohami Tuhan. Laho membangun huria mo Tuhan hobar tu sakap do tulomo ni roham. Ale Tuhan debata nang songoni namar ulang tahun kelahiran. Nang namar ulang tahun ima di ulang tahun ni pernikahan di bagasa minggon. Saya totong ma ho Tuhan nama masu-masu nama alir akagajang ni umur do hahi pason. Tuhan bono nami do nang ditayang nami bangso nami Tuhan. Pasu-paso mo bangso nami Tuhan do siya nakaparmaraan, do siya nakabincana Tuhan. Nang songoni ali Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Akka pamaretta nami pe Tuhan, leo mapamaretta na marbisyo. Ali Tuhan debata nang portibyo pinatino pamo Tuhan. Tung olo mamuba Tuhan. Unang adome Tuhan akka bencana, unang romi Tuhan akka porang. Tarlumobi Tuhan akka namate topu di tonga-tonga ni portibyon. Unang masyumuhuman. Alay Tuhan debata. Tung damemma. Usehonommu tu portibyon. Urasi kami sedu sa pangaloson nami. Asa badia kami dia dupam. Homa Tuhan napasikop pun salu tangyang doa namion. Mauliate matuhan diho. Amen. Marid de mehita laos tapasa mapiliata. Yesus maju, maju.
Tatangya ko mapilian na tapapungong martangyang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo haroran ni saluhut silikuleo na dinggan do naso libaso na muliutus. Upasatay masyan na sa nanilumituhan pilan nami tuho. Sa ijala may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jaramoti aso pa siya kami pilianon. Pati bunuh rojong mutung-atungan ni huriam doho di portibiom. Buhay marungan nami mar hite-hite to dim. Asalam tadami gudang ni silihol-lihom itu kami. Asalam girgirhay madok mo lihat itu hom. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di bano gijang, say pinarbadia magwarmo, say romaharajom, say sao malomo ni roham ditong sunod bono gijang, lehom matuhami sa duhon mul siapari, si samadusa nami songopan sa nami, di dosa nongan namardu sa tuhami, unak kami tegitu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahom. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi.